Սաղմոս 21։ Փառք յաղթանակի համար։ Գլխաւոր երաժշտին՝ Դաւիթին Սաղմոսը։ Ով Տէր, քո զօրութիւնովդ թագաւորը ուրախ պիտի ըլլայ ու քո փրկութիւնովդ որչափ շատ պիտի ցնծայ։ Անոր սրտին փափաքը իրեն տուիր ու անոր շրթունքներու խնդրանքը իր մէջ արգելեցիր։ Վասն զի բարութեան օրհնութիւններով անոր ասար, անոր գլուխը մաքուր ոսկիէ պսակ դրիր։ Քեզմէ կեանք խնդրեց ու անոր երկար օրեր տուիր յաւիտեանս յաւիտենից։ Անոր փառքը մեծ է քու փրկութիւնովդ, փառք ու վայելչութիւն դրիր անոր վրայ։ Վասն զի օրհնութիւնները անոր վրայ հաստատեցիր յաւիտեան։ Քո ներկայութեանդ ցնծութեամբ ուրախացուցիր զայն, վասն զի թագաւորը Տէրոջը կը յուսայ ու Բարձեալոյ ողորմութիւնովը պիտի չսասանի։ Քու ձեռքդ պիտի գտնէ քո բոլոր թշնամիներդ, քու աջ ձեռքդ պիտի գտնէ քեզ ատողները։ Զանոնք կրակի հնոցի պէս պիտի ընես քու բարկութեանդ ժամանակը։ Տէրը իր բարկութիւնովը բոլորովին պիտի կորսնցնէ զանոնք, ու կրակը պիտի ուտէ զանոնք։ Անոնց զաւակը երկրէն պիտի կորսնցնես ու անոնց սերունդը մարդոց որդիներէն։ Եթէ քեզի դէմ չարութիւն ծրագրեն, եթէ նենգութիւն խորհին, պիտի չկրնան կատարել։ Վասն զի դուն անոնց կռնակը ետ պիտի դարձնես, քու նետերդ անոնց երեսին դէմ, լարերդ անոնց պիտի ուղղես։ Ով Տէր, քու ուժովդ փառաւորուէ, պիտի երգենք ու սաղմոս ըսենք քո զօրութեանդ։ Ամէն։ Սաղմոս 22։ Տառապանքի ճիչ մը։ Գլխաւոր երաժշտին՝ Դաւիթին Սաղմոսը։ Աստուած իմ, Աստուած իմ, ինչո՞ւ զիս թողեցիր։ Զիս փրկելէն ու պոռալուս խօսքերէն հեռու կեցար։ Ով իմ Աստուածս, ցերեկը քեզի կը կանչեմ ու չես պատասխաներ։ Եւ գիշերը կը կանչեմ ու չեմ դադարիր։ Բայց դուն սուրբ ես, ով Իսրայէլի գովաբանութիւններուն մէջ բնակվող։ Մեր այրերը քեզի յուսացին, յուսացին ու փրկեցիր զանոնք։ Քեզ աղաղակեցին ու ազատուեցան, քեզի յուսացին ու չամչցան։ Բայց ես որդ եմ ու մարդ չեմ մարդոց մէջ, քամահարուած ու ժողովուրդներուն մէջ անարգուած։ Բոլոր զիս տեսնողները զիս ծաղր կ'ընեն, շրթունք կը բանան, գլուխ կը երերացնեն, ըսելով. «Տէրոջը յուսաց, թող փրկէ զանիկա, թող ազատէ զանիկա, վասն զի անոր հաւնեցաւ»։ Բայց զիս մօրս արգանդէն հանողը դուն ես։ Մօրս ծիծը եղած ատենս դուն ինծի յոյս տուիր։ Արգանդէն ես քեզի յանձնուեցայ, իմ մօրս որովայնէն դու ես իմ Աստուածս։ Մի հեռանար ինծմէ, վասն զի նեղութիւնը մօտ է, վասն զի օգնող մը չկայ։ Շատ զուարակները չորս կողմս առին, Բասանի ցուլերը զիս պաշարեցին։ Իրենց բերանը իմ վրաս բացին, յափշտակող ու մռնչող առիւծի պէս։ Ջուրի պէս թափուեցայ ու բոլոր ոսկորներս քակուեցան։ Սիրտս մոմի պէս եղաւ, հալուեցաւ փորիս մէջ։ Չորացաւ իմ ոյժս օղէ ամանի պէս ու լեզուս քիմքիս փակաւ եւ զիս մահուան հողը դրիր։ Վասն զի շուները չորս կողմս առին, չարերու ժողովը զիս պատեց, ձեռքերս ու ոտքերս ծակեցին, իմ բոլոր ոսկորներս կրնամ համրել։ Անոնք կը նային, կը տեսնեն զիս, Իմ հանդերձներս իրենց մէջ կը բաժնեն ու պատմուճանիս վրայ վիճակ կը ձգեն։ Բայց դուն, ո՛վ Տէր, մի՛ հեռանար ինծմէ, ո՛վ իմ զօրութիւնս, շուտով ինծի օգնութեան հասիր։ Իմ անձս սուրէն ազատէ ու կեանքս շան ձեռքէն։ Փրկէ զիս առիւծի բերնէն ու վշտացած հոգիս մի եղջերուներու եղջիւրներէն։ Գովաբանութեան երգ մը։ Քու անունդ եղբայրներուս պիտի պատմեմ, ժողովին մէջ քեզ պիտի գովեմ։ Ո՛վ Տէրոջմէն վախեցողներ, գովեցէք զանիկա։ Ո՛վ Յակոբի զաւակներ, փառաւորեցէք զանիկա։ Վախեցէք անկէ, Իսրայէլի զաւակներ, վասն զի չանարգեց ու չքամահարեց տառապեալներու տառապանքը ու երեսը անկէ չդարձուց։ Հապա իրեն կանչած ատենս լսեց։ Քեզմով պիտի ըլլայ իմ գովութիւնս մեծ ժողովին մէջ։ Իմ ուխտերս անկէ վախեցողներուն առջեւ պիտի կատարեմ։ Տնանկները պիտի ուտեն ու կշտանան, Տէրը պիտի գովեն զանիկա փնտռողները։ Ձեր սիրտը յաւիտեան պիտի ապրի։ Պիտի յիշեն ու Տիրոջը դառնան երկրի ամէն ծայրերէն, ու քու առջեւդ երկրպագութիւն պիտի ընեն ազգերուն տոհմերը։ Վասն զի թագաւորութիւնը Տիրոջն է, ու ան կը տիրէ ազգերուն վրայ։ Երկրի բոլոր հպարտները երկրպագութիւն պիտի ընեն, ամէն հողը իջնող ծունկ պիտի կրկնէ անոր առջեւ, ու ան ալ, որ իր անձը չի կրնայ ապրեցնել։ Զաւակը պիտի ծառայէ անոր, Տէրոջ վրայով պիտի պատմուի յաջորդ սերնդին մէջ։ Անոր արդարութիւնը պիտի պատմեն այն ժողովրդին, որ պիտի ծնանի, թէ այս բանը ան կատարեց։ Սաղմոս 23։ Տէրը մեր հովիւը։ Սաղմոս Դաւիթի։ Տէրն իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ։ Զիս խոտաւէտ արօտներուն մէջ կը պառկեցնէ, հանդարտ ջուրերուն քով ինծի կ'առաջնորդէ, հոգիս կը նորոգէ։ Իր անուան համար արդարութեան ճամբաներուն մէջ կ'առաջնորդէ ինծի։ Թէեւ մահուան շուքի ձորին մէջ ալ պտըտիմ, չարէն պիտի չվախնամ, վասն զի դուն ինծի հետ ես։ Քո ցուպդ ու գաւազանդ, անոնք զիս պիտի մխիթարեն։ Սեղան կը պատրաստես իմ առջեւս իմ թշնամիներուս դիմաց։ Իմ գլուխս իւղով կ'օծես, իմ բաժակս խիստ լեցուն է։ Յիրաւի բարերարութիւնն ու ողորմութիւնը ինծի հետ պիտի գնան կեանքիս բոլոր օրերուն մէջ, ու շատ օրեր Տիրոջ տունը պիտի բնակուիմ։ Սաղմոս 24։ Մեծ թագաւորը։ Սաղմոս Դաւիթի։ Տէրոջն է երկիրը ու անոր լիութիւնը, աշխարհը ու անոր բնակիչները, վասն զի ինքը անոր հիմերը ծովերուն վրայ ձգեց ու զանիկա գետերուն վրայ հաստատեց։ Ո՞վ պիտի ելնէ Տէրոջ լեռը, կամ ո՞վ պիտի կենայ անոր սուրբ տեղը։ Ձեռքերով սուրբը ու սրտով մաքուրը, որ ստութեանը անձնատուր չեղաւ ու նենգութեամբ երդում չըրաւ։ Անիկա Տիրոջմէն օրհնութիւն պիտի ստանայ ու իր փրկութեան Աստուծմէն արդարութիւն։ Զանիկա փնտռողներուն ցեղը այս է, քու երեսդ խնդրողը Յակոբն է։ Սելա։ Ո՛վ դռներ, գլուխնիդ վեր վերցուցէք, ու վերցուցէք, ո՛վ յաւիտենական դռներ, որպէսզի փառաց թագաւորը մտնէ։ Ո՞վ է այս փառաց թագաւորը, կարող ու հզօր Տէրը, պատերազմի մէջ հզօր Տէրը։ Ո՛վ դռներ, գլուխնիդ վեր վերցուցէք ու վերցուցէք, ով յաւիտենական դռներ, որպէսզի փառաց թագաւորը մտնէ։ Ո՞վ է այս փառաց թագաւորը։ Զօրքերուն Տէրը, ինքն է փառաց թագաւորը, Սելլա։ Սաղմոս 25, աղօթք մը առաջնորդութեան եւ ապահովութեան համար։ Սաղմոս Դաւիթի։ Ով Տէր, իմ անձս քեզի վերցուցի, ով իմ Աստուածս, քեզի յուսացի, թող չամչնամ ու թշնամիներս իմ վրաս չցնծան։ Բոլոր քեզ սպասողները թող չամչնան, ունայնութեամբ անօրինութիւն ընողները թող ամչնան։ Ով Տէր, քու ճամբաներդ ցուցուր ինծի, քու շաւիղներդ սովորեցուր ինծի, քու ճշմարտութեանդ մէջ ինծի առաջնորդէ ու սովորեցուր ինծի, քանզի դուն ես իմ փրկութեանս Աստուածը, ես քեզի կը սպասեմ ամէն օր։ Ով Տէր, քու գթութիւններդ ու ողորմութիւններդ յիշէ, վասն զի յաւիտենական են։ Մանկութեան մեղքերս ու յանցանքներս մի յիշեր, հապա քու ողորմութիւնովդ զիս յիշէ, քո բարութեանդ համար, ով Տէր։ Տէրը բարի եւ ուղիղ է, անոր համար մեղաւորներուն կը սովորեցնէ ճամբան, դատաստանի մէջ պիտի առաջնորդէ հեզերուն ու իր ճամբան հեզերուն պիտի սովորեցնէ։ Տիրոջ բոլոր ճամբաները ողորմութիւն ու ճշմարտութիւն են իր ուխտը ու վկայութիւնները պահողներուն։ Ով Տէր, քու անուանդ համար ներէ իմ անօրինութիւնս, վասն զի մեծ է։ Ո՞վ է այն մարդը, որ Տիրոջմէն կը վախնայ։ Ահա անոր պիտի սովորեցնէ իր ընտրած ճամբան։ Անոր անձը բարութեան մէջ պիտի բնակի, ու անոր սերունդը երկիրը պիտի ժառանգէ։ Տիրոջ բարեկամութիւնը իրմէ վախեցողներուն հետ է, ու իր ուխտը անոնց կը սովորեցնէ։ Իմ աչքերս ամէն ատեն Տէրոջը կը նային, վասն զի ան պիտի հանէ իմ ոտքերս որոգայթէն։ Ինծի դարձիր ու ողորմէ ինծի, վասն զի մենակ ու վշտացած եմ։ Սրտիս նեղութիւնները շատացան, իմ վշտերէս զիս դուրս հանէ, իմ նեղութեանս ու տառապանքիս նայէ ու բոլոր մեղքերս ներէ։ Տես իմ թշնամիներս, վասն զի շատացան ու սաստիկ ատելութիւնով զիս ատեցին։ Պահէ իմ անձս ու փրկէ զիս, թող չամչնամ, վասն զի քեզի յուսացի։ Կատարելութիւնը եւ ուղղութիւնը զիս թող պահեն, վասն զի քեզի սպասեցի։ Ով Աստուած, փրկէ Իսրայէլը իր ամէն նեղութիւններէն։ Ամէն։